Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Saq dewek hormati, takzimi, muliakan sahibul majlis, sanakda, akhina fillah, Bapak Al-Mukarram, Al-Ustadz Lalu Muhammad Wildan Arsyad. Atalallahu umrahu wa sahih ajsadahu, amin ya rabbal alamin. Dani tokoh agama, tokoh masyarakat, dani para pengelingsir, niniq mamiq, sanak bije, hadirin hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertame-tame, daweg ngiring rage sami yaq nelungsur kalimat syukur ken arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, kesempatan. Sehingge alhamdulillah, iliq jelo semangkinan nike tiang pelungguh sami polih rauh hadir, polih mencunduk bepanggih bedait dalem keadaan sehat walafiat. Nike salah sekeq care tiang pelungguh sami yaq syukuri ruen paicen pengebing Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lentaran iliq irup ngadeg tiang pelungguh sami lueq laloq nikmat saq teican siq Allah Subhanahu. Baruq beliau sampun bebase ke tiang pelungguh sami, iliq nikmat penenteng nike luar biase, Bapak Ibu. Seanden yaq tebait penenteng temangkin penyerioq nike siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq mbe litaq ngelanggam-langgam. Laguq masih mending, masih solah seanden yaq care kasar bute iliq dunie masih solah ketimbang eraq yaq bute iliq akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun taq sekedar ndeq naraq, napi, ndeq naraq penyerioq iliq dunie, masih araq dengan jari bantu. Masih araq tunjang, masih araq tongkat, masih araq bait, masih araq baloq yaq jari bimbing. Laguq eraq iliq akhirat, sai dengan yaq jari nulung, ndeq naraq dengan yaq jari nulung, lantaran liq akhirat lemaq napsi-napsi sudang-sudang. Ndeq naraq wah tao saling tulung eraq iliq akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sai-sai dengan saq lemaq iliq akhirat yaq butung bute bangkit lemaq iliq akhirat, ngandiken Allah liq dalem Al-Qur'an, "Wa man a'rada an dzikri," sai-sai dengan saq berpaling, sai-sai dengan saq ngengos iliq peringatan kemanik Allah, yaq tican irup ngadeg iliq dunie sempit, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma," eraq yaq bangkit iliq alam kubur dalem keadaan butung bute. Lamun iliq dunie ngengos iliq peringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq temile mati terhadap perintah Deside Allah Subhanahu. Oleh sebab nike, ulin oneq sekitar jam 10 badeq, tiang pelungguh sami tetiraq bace Ratibul Haddad. Sehingge araq sopoq bacaan iliq Ratibul Haddad, Bapak Ibu. Lamun mile selamet, daweg bace senenten man lumbar telu kali doang oneq kenyeke bukaq lawang gedeng. Napi bacaan iliq Ratibul Haddad nike? Ya Qawiyyu ya Matin, ikfi syarraz zalimin. Nah, nike. Yaq bace mane-mane telu kali, ye basen guru leq nike Jawe, bepasengan aran almarhum Allah yarham, doa Kiai Haji Muzakir Ridwan. Sai-sai saq baos bace, "Ya Qawiyyu ya Matin, ikfi syarraz zalimin," yaq tepelihara embe juaq lengkaq lumbar yaq hadir rauh, manusia itu akan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq mangkin iliq nikmat penenteng nike luar biase. Sampe-sampe Nabi bebase dalem sopoq hadis, "Nadhruka ila wajhil alim." Pelungguh sami mum kadu kawih penenteng penyerioq nike yaq cingakin, yaq serioq penyarupan dengan alim maraq beliau nike, Khairul laka min alfi farashin tasaddaqta biha fi sabilillah. Itu jauh lebih baik daripada miaq ibadah isiq besedekah isiq siu jaran, yaq engkadu besedekah juk dengan saq bila bantal agamen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike siq keluwiq manfaat tiang pelungguh sami. Mawinan nike kedue kali ndaweg ngiring raga sami yaq nelungsur kalimat sholawat salam ken arepan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin sami jamaah sedaya muliakan. Alhamdulillah, jelo semangkinan nike tiang pelungguh sami pulih rauh hadir. Pulih rauh hadir iliq majlis Ratibul Haddad saq araq iliq taoq nike. Nike semate-mate ie yaq jari sangu aiq tiang pelungguh sami eraq kenyengket saq tembut nyawe isiq malaekat pencabut nyawe. Lantaran selapuq dengan-dengan saq ninggal dunie nike pasti yaq nyesel doang, Bapak Ibu. Ndeq nape, ndeq mergen dengan nike yaq pacu atau ndeq pacu, selapuq nyesel doang eraq. Dengan saq pacu nyesel, dengan saq ndeq pacu, lah lebih dengan ndeq pacu. Sampai-sampai Nabi bebase, Nabi base Nabi, "Ma min ahadin yamutu illa nadima." Ndeq naraq sopoq-sopoq manusie saq melen dunie, pasti dalem keadaan nyesel luar biase. Lamun dengan saq gaweq pegawean solah, nyesel ndeq lueq laloq tan gaweq. Apalagi dengan saq pegawean lengeq, nyesel ndeq uwah ngiring tobat juk Deside Allah Subhanahu. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami mangkin nike taun, ie tutaq pite mboyaq kadin saq lueq jari sangu aiq tiang pelungguh sami, ketika kelaq ajal tiang pelungguh sami diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran kematian nike ngandiken ulama, "Al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal." Mati nike dateng tibe-tibe, ndeq naraq pembaraq, ya. Ande tiaq tao regaq malaekat, miling kiaq beregaq tiang. Ande kiaq tembut nyawe, baris kembe juluq malaekat, ndeqman bih siq nuwu. Baris kembe juluq malaekat, ndeqman bih siq berapoq, ndin bau maraq mereni, ndin bau. Tiang pelungguh sami seandene wah bates genep engkah bates ajal ngadeg irup leq bawon dunie, ndeq bau tepesurut sekalipun sesaat. Sampai-sampai Allah bebase leq dalem Al-Qur'an, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabile ajal sopoq panjak manusie wah taq dateng, ndeq bau tepesurut sekalipun sesaat, semenoan juaq masih ndeq bau tepemaju. Mawinan nike tiang pelungguh sami saq masih sehat seger ngadeg irup leq bawon dunie, yaq ngiring perbanyak tobat istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan. Alhamdulillah, jelo semangkinan nike tiang pelungguh sami ngadeg irup iliq taun baru dua ribu pire mangkin? 2021. Nah, ndeqn sekedar taun doang yaq iniq baru. Ndeqn sekedar taun doang yaq iniq solah. Laguq berembicare tiang pelungguh sami yaq beriktikad, bedowe kemiliq kadin saq terus tiang pelungguh sami yaq perbaharui keimanan. Kadin saq sirin tame taun baru nike, iman nike tambah baru. Iman nike tambah solah. Berembe care tiaq pesolah iman? Laeq Nabi sampun bebase, "Jaddidu imanakum," pade pesolah iman, pade perbaharui iman. Mentaken sekeq sahabat, "Ya Rasulullah, berembe tukaq pesolah iman?" "Fa aktsiru biqaulin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lamun pade kayun solah iman, lamun pade kayun solah bagus baru iman, gemen-genem baos ucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat saq baruq nike ie teparan aran kalimatut tauhid, Ibu. Kalimat pengesaan, kalimat penunggal, kalimat saq meniadakan makhluk selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq-enggaq saq nyandang patut tesembah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun selain Allah, ndeq cocok, ndeq sosok yaq tesembah. Sehingge iliq akhir zikir tiang pelungguh pelungguh sami, la ilaha illallah, alaiha nahya, wa alaiha namut, wa alaiha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Dengan kalimat la ilaha illallah, ie siq taq ngiring ngadeg irup leq dunie. Dengan la ilaha illallah siq taq ngiring bilin dunie. Dengan la ilaha illallah siq taq ngiring lemaq bangkit leq alam kubur. Sehingge sai-sai dengan saq gemen-genem baos ucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yaq teican tentrem rahayu ngadeg irup leq bau dun. Ane, musegerah ndeq ngapal la ilaha illallah. Hah? Jari base Peraye sepale, aran ndeq ngapal. Kade-kade seto jage. La ilaha illallah. Nenten araq Tuhan saq cocok tesembah. Nenten araq Tuhan saq sosok tesembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadur Rasulullah, dait Muhammad adalah pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie siq taq ngiring baos mangkin, ie siq taq ngiring bebasaq jelamer care kasar tiang pelungguh sami. Mbe juaq yaq lumbar, mbe juaq yaq lain, daweg ngiring baos ucap kalimat la ilaha illallah. Dakam saq eleq bangket, bace la ilaha illallah. Dakam saq eleq peken, bace la ilaha illallah. Apelagi tiang pelungguh sami araq eleq majelis-majelis sekuale nindiq bace eleq dalem jeding. Nggih, lamun leq dalem jeding jaq ndeq tekanggu bace kalimat niki, lantaran nike adalah kalimat suci. La ilaha illallah, ndeq naraq Tuhan selain Allah, dan Muhammad adalah utusan Allah. Lamun naq ie gemen-genem tiang pelungguh sami baos bace, berarti iman tiang pelungguh sami akan semakin meningkat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait endah lemaq la ilaha illallah, ie siq taq bilin dunie. Nabi laeq bebase, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai dengan saq tao bace la ilaha illallah eraq parek yaq tembut nyawe, yaq jamin tame surge. Laguq ampure inaq, mangkin mesang deang sungap ladeng nike bace la ilaha illallah. Laguq lemaq, demen tiaq parek tiaq tembut nyawe, belum tentu yaq tao bace la ilaha illallah. Dengan ninggal dunie, kenyengken tetalkin, kenyengken tetuntun kalimat la ilaha illallah, napi unin ucapan? Jane perie mujur. Jane perie mujur. Jane perie mujur pun. Keren ya, nggih? Malik tetalkin, tetuntun la ilaha illallah. Jane perie mujur. Jane perie mujur. Ternyate napi pegawean jari kernet dengan. Mun ndeq nuah bai yaq gaweq sembahyang, ndeq nuah bai yaq gaweq ngaji, enggaq nuah jari kernet doang. Mun enggaq unin laeq, ganti keruak mujur jane perie. Ganti keruak mujur jane perie. Lantaran manusie nike lemaq yaq tembut nyawe, embe juaq taoq pegawean saq girang gaweq leq dunie. Lamun girang gaweq majelis hadir leq majelis pengajian, insyaallah yaq bilin dunie leq pengajian. Milim mati ngaji, nak? Milim? Mudah-mudahan mane mati. Hah? Oh, lemaq. Oke, tapi lemaq dulu, oke. Laguq yang penting tiang pelungguh sami kadir saq bilin dunie dalam keadaan husnul khotimah. Dait la ilaha illallah lemaq ie siq taq bangkit leq alam kubur, Bapak Ibu. Lamun tuah bangkit eraq leq alam kubur nike tergantung luar amal ibadah tiang pelungguh sami. Lamun araq dengan saq gemen-genem istiqomah jagaq pelihara wuduq, lemaq yaq bercahaye penyarupan nike ndeq bine maraq rue malem bulan purname. Keselaq manusie selapuq. Aneh, araq wuduq selapuq aneh ine? Insyaallah. Lamun batal wuduq, bait wuduq malik. Lamun batal wuduq, bait wuduq malik. Lamun tiang pelungguh sami bilin dunie dalam keadaan suci, bisa dimungkinkan tiang pelungguh pelungguh sami, insya Allah bilin dunia dalam keadaan husnul. Sehingga baca lueq-lueq ini Ratibul Haddad juga disebutkan, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Nike teparan aran doa tiang pelungguh kadin saq tican bilin dunia dalam keadaan husnul khotimah. Hadirin sami jamaah sedaya muliakan. Jadi kembali juk ajian saq biasa, Bapak Ibu. Jari irup ngadeg tiang pelungguh sami iliq dunia nike araq dua model ibadah. Araq dua model ibadah. Araq ibadah mahdoh, araq ibadah ghairu mahdoh. Araq ibadah saq langsung nyambung juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq ibadah saq tidak nyambung langsung juk Allah, laguq enggaq lain pulang, Allah doang lain pulang. Embe ibadah mahdoh? Ibadah mahdoh saq paling solah, ibadah mahdoh saq paling mulia adalah ibadah sembahyang. Sembahyang nike laeq awal-awal araq 50 waktu. Sembahyang nike laeq pertame-tame araq 50 waktu. Kemungkinan ndeq taq tau gaweq mun araq 50 waktu. Laguq mangkin napi aran, tepekurang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala genep jari lime waktu. Araq sembahyang zohor, araq sembahyang asar, araq sembahyang magrib, araq sembahyang isya, araq sembahyang subuh. Laguq iliq sembahyang nike iliq inget araq rukun, araq syarat. Pire kelueq rukun sembahyang ini? 13. Araq masih saq kene lebihan, araq namun mangkin ie bahas masalah rukun sembahyang. Ulama bebase, faslun wa arkanus sholati, pasal nike membahas tentang rukun-rukun sembahyang. Rukun sembahyang kelueqn selapuqn basen ulama adalah tsamaniyata asyara ruknan, ie base nike taun. Araq masih saq bebase kene 13, araq masih saq bebase kene 17. Embe saq pertame, an-niyatu, yaitu niat. Harus araq iliq niat. Semenuan juaq pelungguh sami saq lumbar ngaji iliq Balung Adang, oneq lumbar iliq gedeng, harus naraq niat. Napi jari niat? Yaq kelalo ngaji kade kepulih riden Allah. Yaq kelalo ngaji kade telang belog. Yaq kelalo ngaji kade pulih pertame patri iliq pekayunan saq paling dalem hadir lumbar ngaji nike niat pertame adalah ie care tiaq pite boyaq periak riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenuan juaq iliq dalem sembahyang araq niat. Nindiq sekali-kali yaq sepilian niat. Wah, ke tiang cerita, araq dengan mun sepilian niat. Iliq masalah napi, iliq masalah mandi, ndiq berniat care mandi junub. Salaq unin berniat mandi junub. Akhir dengan nike betetangge, Bapak Ibu. Dengan saq iliq nie, saq iliq deket jalan, gagah. Bapaq gagah. Senine gagah, harun gagah. Senine solah, laguq anak bayoq. Amen solah, inen solah, anak bayoq. Sedangkan tetangge nike amen bayoq, inen lengeq, anak solah. Penasaran ine amen saq bayoq nike, berembe jaq tadah nie ampun solah lalo anak. Lalo ngusul juk gedeng tuan guru, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, apa araq?" "Yaq beketuan, tiang ke gagah laguq anak ke lengeq." Napi nike tuan guru nike, "Ndiq muah beniat mandi junub." Pacuan jaq tuan guru, bilang jelo rebo lalo ngaji juk Balung Adang, segerah kalu ndiq beniat mandi junub. Angkaq aneh, ape ni niat dengan mandi junub? Ndiq girang ngetes-ngetes tuan guru, ndiq semel ngetes. Kaq pacuan be aneh, ape ni niat dengan mandi junub? Aoq mun tuan guru. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Niat puase jari niat mandi junub. Pantesan anak bayoq. Jari nindiq sepilian niat. Semenuan juaq iliq sembahyang araq wajib hukum yaq pasang niat. Iling enget saq wajib iliq dalem niat sembahyang fardu araq telu. Lamun kurang saq telu nike ndiq sah hukum niat. Lamun niat ndeq sah, percume miaq nuntang nongkeq sembahyang endaq kene. Galang bedah leq berugaq paling lelah. Mbe saq wajib iliq niat kenyeke sembahyang wajib? Qasad, ta'rud, ta'yin. Napi kenen qasad? Sediahku sembahyang, sajakku sembahyang, sengajeku sembahyang. Qasad nike teparan. Saq kedue, ta'rud. Napi kenen ta'rud? Nyebut fardu. Anden yaq zohor, fardu unin. Anden yaq asar, fardu. Anden yaq magrib, fardu. Anden yaq isya, fardu. Anden yaq subuh, wajib sebut fardu iliq niat. Saq ketelun, ta'yin. Ta'yin nike adalah jelasan sembahyang ape saq mun gawe. Anden yaq zohor, zohor unin. Anden yaq asar, asar unin. Anden yaq magrib, magrib unin. Jarin saq wajib iliq niat leq sembahyang saq lime nike adalah sediahku sembahyang fardu zohor, sediahku sembahyang fardu asar, sediahku sembahyang fardu magrib, sediahku sembahyang fardu isya, sediahku sembahyang fardu, wajib saq telu nike. Lamun kurang saq telu nike, ndeq sah niat. Lamun niat ndeq sah, sembahyang masih ndeq sah. Laguq mangkin, yaq sembahyang zohor berjamaah, pelungguh jari makmum, wajib, lamun jari makmum, wajib merumbuq sekeq, yaitu turut, atau jaring kemak, atau solat berjamaah, bisa kayun ni. Jari seandai yaq berjamaah mu pelungguh jari makmum, saq wajib iliq niat araq empat. Pertame, sajakku sembahyang fardu zohor turut imam. Sediahku sembahyang fardu zohor jaring makmum. Sajakku sembahyang fardu zohor berjamaah, wajib hukum jelasan diriq jari makmum. Laguq lamun araq dengan sembahyang berjamaah muq jari makmum, ndeq berniat jari makmum, fasolatuhu furoda. Maka solat saq mun gaweq tehukum jari solat sudang atau solat me. Percume miaq barang-barang rue laguq ndeq araq kene. Ah, jari eling-enget pertame niat. Napi unin niat? Anden naq sembahyang zohor, usolli fardadh zohri arba'a raka'atin mustaqbilal lillahi ta'ala, cukup wah ni. Laguq nike sunat, hukum lapasan niat sunat. Saq wajib adalah leq dalem ati, ie wajib. Laguq mangkin kadin saq solah atin, solah ucapan, solah bace juluq niat, ie ampun araq niat leq dalem ati. Lapasan juluq, ie ampun araq niat leq dalem niat. Pertame, rukun sembahyang adalah niat. Napi kenen niat? Wa hiya qasdu syai' muqtaronan bi fi'lihi. Saq aran niat adalah senggumanaq bareng-barengan gaweq kance pegawean. Pade maraq sembahyang, mbe taoq tepasang niat? Kenyeke takbiratul. Pade maraq wuduq, mbe taoq berniat? Bisoq mue. Pade maraq daus mandi, mbe taoq niat mandi? Ndeq paye iliq beseprok pasang niat mandi. Pokoq saq mbe juaq awak basaq isiq aiq pertame kali, kanggo pasang niat. Kenyeke saq bisoq ime tumaq berniat, kanggo. Kenyeke saq bisoq cokor nae tumaq berniat, kanggo. Kenyeke bisoq kemaluan, kanggo. Kenyeke beseprok masih kan? Pokoq saq mbe juaq awak saq basaq isiq aiq pertame, ie taoq teanjuran pasang ni. Laguq misal mangkin wah taq selese mandi muq lupaq aneh, lupaq beniat, wajib yaq ulang mandi. Lamun lupaq beniat. Nah, niki siq kepenting saq aran niat. Wa mahalluha al-qalbi. Muq taoq niat nike iliq dalem ati. Lamun iliq ladeng, lamun iliq sungap, ndeq aran niat. Ucapan, lafaz niat aran lamun iliq sungap nike. Laguq taoq niat iliq dalem ati. Fa in kanatis sholatu fardan, lamun gaweq sembahyang wajib, Maraq atur saq oneq, saq wajib adalah wajaba niyatul fardiyah wa qasdu fi'liha wa ta'yiniha. Saq wajib telu, qasad, ta'rud, ta'yin. Ie wajib lamun sembahyang fardu. Jadi pertame, rukun sembahyang saq pertame adalah niat. Rukun sembahyang saq kedue, watsani al-qiyamu ma'al qudrati. Nganjeng, ngadeg bagi dengan-dengan saq mampu nganjeng. Lamun inaq-inaq saq ndeq mampu jaq baun sembahyang tugul. Lamun ndeq mampu tugul, bau tindoq. Lamun ndeq mampu tindoq, bau, hah? Bau kembe? Bau kadu isyarat. Cukup penguntik-nguntik tinju. Atau ndeq tao penguntik tinju, cukup sekedar ngunggit-ngunggit penenteng. Niki isyarat. Lamun ndeq tao kadu isyarat, ati. Lamun ndeq tao kadu ati, mati. Nah, lamun ndeq ati ndeq tao jaq. Nganjeng nike araq care dengan nganjeng. Lamun nganjeng sembahyang, pertame iling inget, embe andang penyarupan nike, embe juaq tipaq saq yaq sujud. Nggih, iling inget. Embe saq yaq tipaq yaq sujud, ie andang penyarupan. Laun kadang-kadang embe jagaq andang tu julu. Liwat dengan nyererok juk kiri, memang ndeq sampe batalan sembahyang, laguq terganggu fokus iliq sembahyang. Lebih-lebih lamun araq girang sembahyang iliq bangket. Araq girang sembahyang iliq bangket? Allahu Akbar. Nyererok juk kanan, nyererok juk kiri. Paling solah tutaq sembahyang iliq masjid, iliq musala atau iliq gedeng. Jari nganjeng nike saq keduen adalah jarak cokor saq kanan dait saq kiri sejengkal. Mane-mane araq sejengkal. Ni ndeq saq repot laloq, ni ndeq saq ngangkang laloq. Laun kadang-kadang embe kebeleq sejadah, ie kebeleq entan ngangkang. Ndeq jaq sampe batal sembahyang, laguq ndeq mauq pahale sunat. Jari paling ndeq jarak nie araq sejengkal. Nah, nike jarak penganjeng lamun di dalam sembahyang. Kemudian saq selanjut, rukun sembahyang saq selanjut adalah basen ulama nike taon, baruq keduen adalah al-qiyamu ma'al qudrati, nganjeng bagi dengan-dengan saq mampu. Watsalitsu takbiratul ihram. Nah, saq ketelun adalah takbiratul ihram. Napi uni takbiratul ihram? Allahu Akbar. Takbiratul ihram nike maknen adalah takbir saq ngeharomang. Nani sendeq teman takbir, aiq Aqua nike, aiq Rinjani hukum halal. Aiq nike hukum halal selapuq. Laguq lamun buah Allahu Akbar, berubah hukum jari haram. Mase taq sambil taq sembahyang, sambil taq nginem aiq? Mase taq sambil taq sembahyang, sambil tiaq ngupi? Mase taq sembahyang sambil tiaq pedaran pentol? Pentol sendeq teman takbir hukum halal, laguq demen tuah takbir berubah hukum jari, ie merge teparan aran takbiratul ihram, takbir saq ngeharomang. Jelas, ya? Takbiratul ihram, fayata'ayyanu 'alal qadiri an-nutqu biha bi ayyaqula Allahu Akbar. Unin lafaz takbiratul ihram adalah Allahu Akbar. Ndeq tekanggo rubah. Fala yasihhu ar-Rahmanu Akbar. Ndeq sah hukum sembahyang lamun araq dengan takbir kene Ar-Rahmanu Akbar. Ndeq sah. Ar-Rahimu Akbar. Ndeq sah. Enggaq-enggaq ni sin sah nie, enggaq-enggaq sin kanggo Allahu Akbar. Ye teparan aran takbiratul ihram. Kemudian rukun sembahyang saq keempat, qiraatul Fatihah, membaca suratul Fatihah. Mulai iliq bismillahirrahmanirrahim, tetutup isiq ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mun nindiq saq nyerepek-repek laloq care bace Petihe. Nindiq saq becat-becat laloq care bace Petihe. Kembeq? Lantaran lamun araq salaq eleq dalem bacaan suratul. Berembe care tiang bace? Semaiq-maiq, kiraq-kiraq, pas-pasan, nggih. Anden tiaq becat laloq masih kurang solah. Anden tiaq lelet laloq masih kurang solah. Semenoan juaq lamun jari imam, nindiq saq becat laloq, nindiq saq bilu. Nah, jari nike rukun sembahyang nike istiaq pesolah sembahyang tiang pelungguh. Lantaran ampure Bapak Ibu, laeq Nabi sampun bebase dalem sebuah hadis, "Man hafadha ala sholawatil maktubati akramahullahu ta'ala bi khamsi karomatin." Sai-sai umat kaku saq mun jagaq sembahyang saq lime waktu, lemaq yaq ican kemuliaan eleq jelo kiamat, bahkan eleq dunie eleq yaq ngebeng kemuliaan araq lime. Lime yaq tebeng kemuliaan lamun peliharaq sembahyang saq lime waktu. Salah sekeq eleq saq lime nike adalah, "Wa yamurru ala sirati kal barqil khatif." Lemaq kenyeke lumbar leq atas titian sirat, saq araq leq atas neraken Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bine kebecat nike maraq kisap saq nyamber. Ye kebecat lamun peliharaq sembahyang saq lime waktu. Kemudian kedue, yaq tetebeng tipaq dengan saq jagaq sembahyang saq lime waktu, napi yaq tetebeng nike? Yaq tican tame surge tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, yaq tepesopoq eleq padang mahsyar, yaq tetakenan, mbe lain kadu ime, mbe lain kadu cokor nae, mbe lain kadu penenteng, mbe lain kadu umur, mbe lain kadu nikmat sehat, semua akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua tidak ada yang luput dari pertanyaan Allah, sampai-sampai Allah bebase dalam Al-Quran, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Surat napi niki, nah? Napi? Yasin. Ayat? Ayat pire? Pokok Yasin deh kebian. Nggih. Susah-susah tak mikir, nggih. Pokok Yasin. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," manik Allah. Eh manusie, eraq eleq jelo kiamat, yaq konciq mulut. Kami akan kunci sungap ladeng biwih manusia. Kami akan kunci semua itu. "Wa tukallimuna aydihim," akan berbicara tangan-tangan mereka. "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," dan akan bersaksi cokor naen manusia, ape taoqn kadu kawih ngadeg irup eleq bawon dunie. Gading imem lemaq niki yaq besaksi inaq, "Oh, aku laeq wah nempung kepeng siq beselawat. Aku laeq wah mauq besalam kance tuan guru, kance ulama. Aku laeq wah mauq osap endes otak anak yatim." Semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq masih sebagian ime meruni, "Aku laeq wah lalo melokeq ketujur batur. Aku laeq wah lalo melokeq antap batur. Aku laeq wah lalo metok buaq paoq batur ndeq wah nginding izin." Semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu. Araq jemaah tiang beketuan, "Paye tak lalo nginding-nginding ketujur jelasin ustaz." Paye. Pokok lamun miaq endin dowe karaq tiang pelungguh sami, wajib hukum tiang lalo nginding. Kecuali sangipin lulun ketujur wah beruni sekali. Ni yaq talet ketujur, yaq talet ketujur, sai-sai saq mili, bau baik. Jari aman. Nah, lamun merini unin jadi pai lalo nginding. Laguq kadang-kadang dengan laun ketujur mun jual. Nggih? Kangkung tebeli, selapuq tebeli mangkin anuq jari kepeng doang. Semua itu tiang pelungguh sami ndeq tecukup yaq sekedar, pasti noh ride. Pasti noh ride, anuq ketujuran doang. Parap saq lamuq ndeq ride. Muq segerah ie lantaran yaq karem 1000 taun eleq nerake gare-gare ketujur. Mase naq ie lantaran yaq tame nerake gare-gare lulun kangkung. Mase naq ie geraq gare-gare yaq tame nerake lantaran bau antap batur araq sebiji ie mut janjaq mut pedaran lumbar ngaji. Oleh sebab nike semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk cokor naen tiang pelungguh sami, semuanya akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu. Muq mangkin yaq ngiring kadu kawih nikmat Allah nike, kadin saq juk jalan-jalan saq teridhoi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari tiang pelungguh sami lamun pelihara sembahyang nike, insya Allah selamat dunia, selamat akhir. Yang cerita Bapak Ibu, kari seberaq nike soho. Yang cerita mulai iliq zaman Nabi Isa alaihi salam. Araq Nabi, araq Nabi Isa? Pire keluiq Nabi Rasul saq wajib tewikanang? Selae atau 25? Selae 25. Oke. Araq Nabi, araq Nabi Idris? Araq Nabi, araq Nabi Nuh? Nabi Syuaib? Nabi Harun? Nabi Musa? Nabi Ibrahim? Nabi lalu Muhammad Wildan? Araq? Edaq, ustaz baruq naraq. Nggih, ustaz lalu Muhammad. Lamun Nabi jaq edaq aran merentu. Jarin araq laeq Nabi Musa alaihi salam, araq sopoq dengan nine toaq. Dengan nine nike toaq sekitaran umur 50 taun. Nah, muq mangkin sai berumur 50 taun nike toaq? Oh, lebih laeq. Nah, dateng. Napi base di dalam kitab nike, "Ja'at imra'atun min Bani Israil ila Musa alaihi salam." Dateng dengan nine iliq Bani Israil juk Nabi Musa alaihi salam. Yang dateng kembe, yang tunasan petunjuk. Napi base dengan nine nike, "Ya Nabi Allah, ya Rasulullah, eh Nabi Allah, eh utusan Allah, yaq tunas mangkin kire-kire yaq tampunan atau ndeq dose salaq isiq Allah?" "Ape dose?" base Nabi Musa. Bejawab dengan nine nike, "Inni zanaitu wa waladat waladan faqataltuhu." Aku laeq wah gaweq zine. Demeng wah bezine mung kebetian. Demeng kebetian mung caplus anak. Demeng wah caplus anak mung koro. Pertame gaweq zine, kedue muq betian, ketelun muq nganak, keempat muq patiq anak hasil zine. Aneh, muq berembe kire-kire Musa, yaq tampunan dose salaq isiq Allah atau ndeq? Menggah Nabi Musa. Faqama Musa alaihi salam. Mun nganjeng Nabi Musa alaihi salam sambil saq bebase, "Ukhruj ya fajirah." Sugul kamu kat dengan nine saq durhake. Ndeq pantes yaq ngicaq bale langgak siaq isiq kamu. Paling pantes yaq keturunan api iliq langit, yaq tepanggang kamu irup-irup iliq dunie, sedemam tepanggang eraq iliq nerake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangis dengan nine nike. Pelai iliq gedeng Nabi Musa alaihi salam. Demen wah jarak due jelo, basen malaikat Jibril, "Mangkaq ndeq terimaq tobat dengan nine saq dateng juk kamu. Padahal nane yaq araq ate angen yaq tobat, wah tampunan dose salaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala." Aneh toh. Isiq kemurahan Allah. Pokok saq pacu-pacu tu taq ngiring tobat. Nane yaq araq retuk ate angen yaq tobat juk Allah, wah tetutup dose salaq selapuq siq Allah, wah tetebeng pahale saq lueq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan saq lebih bayuq isiq dengan nine kue Nabi Musa, basen malaikat Jibril. Sai dengan saq bayuqan malik, tarikus shalah amidan wa muta'amidan. Jauh lebih buruk daripada orang yang berzina kemudian membunuh anak hasil zina. Jari siq beleq dose saq aran ninggalang sembahyang. Ninde yaq nyobaq-nyobaq ninggalang sembahyang. Berembe-rembe kerepot, berembe-rembe kesibuk, ninde sampe yaq ninggalang sembahyang. Dakaq saq repot lalu nuwuq, ninde sekali-kali yaq ninggalang sembahyang. Demen wah tame waktu daweg sembahyang seberaq, pegeaq sampe asar ngeq nuwuq. Selese asar, senameran demen tame waktu asar, sembahyang asar, malik lanjut nuwuq. Tame waktu magrib, sembahyang magrib, daweg lanjut nuwuq. Demen dateng waktu Isya, sembahyang Isya, demen selesai sembahyang Isya, lanjut nuwuq sampai subuh. Laguq sepale laloq taq nuwuq sampai kemalem. Bahaye nani kemalem-malem tu mangke daun tejetin siletaq. Oleh sebab nike hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan, tiang pelungguh sami mangkin saq hadir rauh iliq taoq takaq nike menjadi asbab tiang pelungguh sami, mudah-mudahan eraq bilin dunie dalam keadaan husnul khotimah. Mudah-mudahan selamet iliq alam kubur, karena kematian tidak ada yang tahu. Saq terakhir, jamaah hadirin sami jamaah sedaya muliakan, saq paling penting tiang pelungguh sami mangkin saq perlu yaq patri iliq pekayunan saq paling dalem adalah kadin araq perubahan tame iliq tahun baru. Uiq taun saq uiq biase ruan ibadah, mangkin taun baru sirin meningkat. Uiq taun 2020 sembahyang berjamaah sekali dalam sejelo, mane-mane mangkin due kali atau telu kali. Uiq taun 2020 ngaji sekali seminggu, mangkin mane-mane telu empat kali ngaji seminggu. Laguq lamun pelungguh jaq itung jelo araq doang toq hadir ngaji. Nggih? Hampir tiap jelo sampai-sampai ampure inaq. Tiang mikir ketu bali. Napi nike mikir, ndeq naran lelah jamaah. Peraye, mbe tuaq taoq jamaah sini, nggih? Ndeq naran lelah, kadang-kadang sejelo araq lumpa lain. Kadang-kadang dalam seminggu pire lain lumbar ngaji luar biase. Semangat pelungguh sami luar biase. Laguq iling inget, pengorbanan pelungguh sami tidak akan sia-sia. Semuanya akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dakaq saq lumbar ngaji, tetep nendeq lupaq iliq kewajiban. Lueq kewajiban, nggih, kewajiban juk semame, kewajiban juk anak. Oneq sediq mam ngaji meriap lueq-lueq juluq. Alhamdulillah. Kadi ndeq maraq cerite. Cerite ke tiang. Sampai jam 6 ndeq man uliq lalo ngaji, base beliau, nggih. Sampai magrib ampun uliq ngaji. Semaman lapah. Anak lapah. Peminaq sambel colek. Oh, ni kan, peminaq sambel iliq pawon. Muq si seksi tanpa penampilan ini, nak, ya. Kiring, bendang, entaperan, atas jengku. Soneq saq molak-molak, cobe. Napi basen amaq nike, demenan seriuk, wah, jari sambel, ndeq man, mun seriuk impung senine. Napi unin amaq nike, Dek, masuk. Ye, base beli kau. Kakak lapah, kakak yang ndeq man jari sambel, masuk. Kami likaq masuk, masuk ke dalam bali. Nah, burung lapah. Nah, hadirin sami jamaah sedaya muliakan, oleh sebab nike, mudah-mudahan majelis taklim Rotibul Haddad saq araq iliq Balung Adang nike tambah barokah. Nggih, tambah bermanfaat, sehingge tiang pelungguh sami, insyaallah, yaq tejarian manusie-manusie saq alim alimah, soleh solehah, selamet dunie, selamet akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sampunan dewek tilu lantan lalu atur sami jamaah sedaya muliakan. Ampure, agung-agung ampure, lamun tutur base salaq dewek saq kurang berkenan leq ati angen pelungguh sami, karing sekali dewek nelungsur agung-agung ampure. Lamun araq sekenaq bersumber dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.